Mass Ḥsen Maric, mebla ccek tselleḍ s taddart n Tirwal, taɣiwant n At Bumehdi, ussun n wasif. Ebba, Tirwal, tikkelt tamezwarut akk mi sliɣ yes, asmi qqareɣ di tesnawit n Larebɛa n At Iraten, deg useggas-nni n 1983, lliɣ sɛiɣ 16 n sna di leɛmer-iw. Xaṭer imir-nni dɣa arrac n At Wasif llan qqaren yid-neɣ di Larebɛa n At Iraten, di lycée Ɛebderreḥman Iluli. U tettunefk-iyi tegnit, ruḥeɣ-d, d ayen yesferḥen mliḥ mliḥ. U daɣen, ma nuder-d Lḥaǧ Lmuxtar, yiwen umusnaw ameqqran, f aydeg ɣriɣ deg udlis-nni n Mulud Mɛemmri, Isefra iqburen. U ttmenniɣ ad issineɣ ugar fell-as, axaṭer wigi llan-d d inigan n tallit-nsen, llan-d daɣen d imesǧernanen n temnaḍt-nsen, u d lemri n tmetti. Imi dɣa tamnaḍt n At Wasif d yiwet n temnaḍt anda teǧhed mliḥ teqbaylit, ḥemmleɣ ad d-agmeɣ dinna. Aṭas n leḥbab i sɛiɣ, aṭas n inaẓuren i ssneɣ, aṭas n wid yettnadin i ssneɣ daɣen. Qqareɣ-awen kan, gedha fell-awen. Tanemmirt-ik, Mass Ḥasan Maric, ḍemɛeɣ i wakken tadwilt ad aɣ-tettunefk tegnit, ncallah, akka ɣer zdat, i wakken ad nexdem tadwilt, ad tili tajmilt i Lḥaǧ Lmextar, i umusnaw Lḥaǧ Lmextar. Aql-i fkiɣ-ak awal si tura, aql-i weɛdeɣ-k si tura. Melmi d-nessewjed akk leqdic fell-as, atan weɛdeɣ-k keččini, weɛdeɣ imezdaɣ n Tirwal, d wid i ɣ-d-yettwalin di Berbère Télévision, d akken ad s-nexdem tajmilt di tedwilt-agi, Tiɣri n umedyaz. Tanemmirt-ik, Mass Ḥsen Maric, tanemmirt i Berbère Télévision, aḥuddu aḥunnu fell-ak, s teɣzi n tudert-ik. Tanemmirt. Ansuf yes-k ɣer At Wasif. Un honneur. Merḥba yes-k.